Tere, kallid kaassõdijad, sõjaülemad ja lapsed. Auväärne. Täna on see päev, kui me sõlmime vaherahu kooli ja iseenda vahel. Juhan Liiv on kunagi öelnud, kes minevikku ei mäleta, elab tulevikuta. Kuna me kõik tahame elada ka tulevikus, siis vaatame korra tagasi minevikku. See oli üks 6 aastat tagasi, kui ma seisin siin samas aula ees ja lugesin luuletust Laiskuni. See käis umbes nii. Ma tahan magada. Maga jah, väga hea. Riidest nüüd valu, kingad sängi alu, pane padjale pea. Ma tahan laulda, mis hullus ajad. Üks ilusul magabki, teine nüüd sulgeda vaja. Võin nüüd teki veel tuua, ma tahan juua. Ole nüüd vagus, uinuda müüa, kustutan tulema. Ma tahan süüa ja ega praeguseks pole midagi eriti muutunud ka. Küll aga oleme me muutunud palju sõbralikumaks, armastavamaks ja toetavamaks üksteise vastu. Siin on üks hea näide sellest. Mu heal sõbral Marekil on kompleksoloogia tunnis rääkida igasugustest haigustest ja õnnetustest, mis tal sugulaste või tuttavatega juhtunud on. Üks päev hakkas ta aga rääkima mingitest tulnukatest. Ja siis kõrvalt mingist üldis olime, ära hakka jälle oma sugulastest rääkima. Selle pika ja raske 9 aasta jooksul oleme me saanud palju häid sõpru, haridust parimatelt õpetajatelt ja loomulikult ohtralt süüa, mis hoiab meid tugeva ja energilisena, vahel ka liiga energilisena. Selle pika teekonna peaks lõpetama ühe vanarahva tarkusega, kuidas külvad, nõnda lõikad. Ja nüüd tuleb teha see raske hetk ja vaadata peeglisse. Paistab, et juuksur on päris hästi lõikanud. Kõige lõpuks aga tahan tänada meie kalli klassijuhatajaid, kes on meid kõige rohkem toetanud selle 9-aastase külvamise jooksul. Meie algklasside klassijuhataja, kes võttis meid vastu ja andis edasi pärast toredat 4 aastat, õpetaja Erika Krosman. Ja loomulikult meie praegune klassijuhataja Triin Järvala saab midagi väga väikest, aga ta saab sellega meid alati kajas kaasas kanda. Palun! Ja nüüd on siis sõnajärg 9. klassi. Ja kuna meil on nende aastate jooksul olnud väga palju klassijuhatajad, siis me sooviksime tänada enda põhilisemaid klassijuhatajaid. Meie kõige esimene klassijuhataja oli Urve Karner ja me paluksime ta siia. Meie teie klassijuhataja oli Maarika Lindberg.